prílar na faibe ná réir na Leasú seo. Agus is dóthan íl siad sásúil an Leasú atá ag teacht an réaltas. Agus is dótha Beidir tá sé cóisríonta sin an Leasú atá molta agah se, agus tá sé bhí col chun cín. So, tá sé imi se. So an Leasú atá agah se. No, féitfí an Údarás talamh é díal le cólach tííochta, so just a díal le cólach tííochta cadaithe, nó le Údarás tííochta, nó So an rud a chuirmid na Leasú seo le chéile, agus tá cean asáard, agus tá se ráte hana hénig den eile ní higann siad cin fá bhfuil se asáard. Fanní mé le na pointe generalta, tá géir céim tííochta. Thosaí an facta seo son Údarás na Gaeltachta agus an táhaáin a thógáil areis ó imime cuimh. Agus tá molle tucha agam dó. Agus sin an príomhcosmhór a bhí I gceist na táhaáin a thuirte areis agus córas déanlachas. Agus déanta muid go léir leis, agus d'oibre muid a slámhaigh chéile ar an costa. In anó nach rá sé ar an costa tháinig sé ag gach cruinniú. Ach, bhí sé soléir ón obair a rinne an costa, an tréimhse dhearnach agus an tréimhse roimhe sin, nuair a hastal méid ar fud na tíre, go rá géircéim I gceist sna Gaeltachtaí log. Agus tháinig na sanolaí os ar bór, agus tá siad an seo a choranúil go soléir dúine an talamh ó Gilligan, an ír-olamh ó Gaile, agus daoine eile le sanolas, I choranúil go ní rá sé inmharanna. Bhí gá le athrú bunúsach, transformational change in áréire, an frása atá úsáid agan ó tar éis Covid, tar éis athrú éráide a dhearbhú agus a rille. Agus is dótha nach bhfuil se sin níl aitheantas á thabhairt ag an rialtas don géircéim sin. So tá íreacht déanta agah an seo ó híomh tííochta ach ní leor é. Agus bhí, agus actually, má léamh ar an, agus ní sanolaí mé, ach má léamh ar an reachtaíocht, is féidir le Údarás na Gaeltachta a bhhad níos mó a dhéanamh ó híomh cuasaí tííochta le stiit ina srianta atá acu. Béidir go bhfuil aspa fórne agus aspa acuaní I gceist. Ach, ní féidir dul a rá leis na sprucanna atá acu an Gaeilge a bhúnú, a láidirú, a cumad. Gan tííochta bheith an. So tá an dárúd fitte le chéile, agus tá mar rud é go rá cuacht agam le stiit an Údarás bhéna grá. Má siad a heile tithe a thógáil, cos ní féidir spruc amháin a bhaintse maith gan an spruc eile. So ní féidir an Gaeilge a cuimhnú gan tithe a bheith an. Okay, is dótha go bhfuil sanolaí eile le stiit an réaltas a grá níl an cuacht acu. Ceapan go bhfuil. Ach, ag ghlacú leis an sanolas ó na sanolaí nach bhfuil an cuacht acu. Seo an deis chun an cuacht a thabhairt dóibh I mealaí éagsúla. A choléirú go bhfuil nó go maith cuacht acu tithe a thógáil. Go maith cuacht acu talamh a thabhairt. Níl me cinse faoin focail díal, because is talamh peibli atá I gceist, agus tá muid géirí an price a cuineáil síos. So talamh a thabhairt do cólachtaí gan brabús. Obair a slámhaigh chéile leis an cóirla conda. Agus simúl go leor, agus bhí agalamh simúl ar radio na Gaeltachta, agus fair pléad ar radio na Gaeltachta as obair na gapal atá a dhéanamh acu. Agus is fiú just tapóí mé an deis, chun just dulibh ar na rudí seo. Agus bhí duine ó bánú I mon agalamh. Agus dúirt sé go raibh cruinniú simúl aige leis an cóirla conda faoi dhearra. Agus tá sé ráite go peibli agam go bhfuil lucht freisin ar an cóirla conda nuair a bhí siad os ar gcóir agus na sé córas áitiúil eile bhí aspatisce umlána acu ó híomh na freagrachtaí a bhí orthú maidir le cuasaí tííochta agus an Gaeilge. So tá an córá seo nó an tagalamh seo thar a bheith simúl, mar dúrú ló de réir ma hiiscin agus de réir a méid a thuúla mé, go raibh cruinniú simúl acu, bhí an cóirla conda oscailte, don céadúr bhí siad oscailte agus
agus chuir den núl go mai afretnú an plan an conda I gceist, agus by deisina ag daoine ainachtaí a chuiriste. Ach an rud ba himúla domsa, dúirt an cóirla conda ló go raibh siad ag teangáil le údarás na Gaeltachta gá bhliain ó hin. Now, níl mé géirí galiste dúirt an bhanseo agus dúirt an fearr sin. Just bud an rud tábhachtach tá rá acu. Bhí an cóirla conda den túram go raibh gur féidir leis an údarás a bheith animnia mar a housing body. Agus an teidir sin a glacu nó cólach de bhhanú lasci den údarás agus feimú mar áisínacht tííochta. Agus de ré mar a hiigem dúirt an íar-ara an tír-ara tííochtas fós ara ach an tír-ara margin crusaí tííocht an rud a canan céine go raibh féidireacht an don údarás feimú cibbe cén bhealach ach mar approved housing body nó entities mar sin chun taithe a thógáil. Now, níl is agam cad é an réiteach ach tá agam an aib, tá gá le tííocht, tá tiile tííochta. So tá gá le cibbe cén cuachtaí breise atá ag tastal ag an údarás é a thuirtdómh chumat le achfaní. Ach an rud seo ara, tá sé seo, tá agam go bhfuil tuiscint olmhór agad ó híomh na feibanna. Ach ní féidir glacu lei seo, tá sé rólág, ní féidir go le rest an na hagruachtaí an talamh, agus níl meach ag glú amháin banú, tá neart agrachtaí eile, neart pobl eile ag rálinn, ag impi ar an rud é I dhéanamh ó híomh tiile cuachtaí a thuirt de údarás na Gaeltachta. In anón go a bé mar hiiscin nach bhfuil sin ag tastal ach tá mé go le na rudaí atá rá ag na sanolaí. So, tucha mé raisiríis a cean cóirla gur míl magd bhuatlam do ragra a clistal. Minister. Den písa sin. Tá sé antáhachtta. Agus tuigim go mór agus cuihann a heachta cnéile na cruinniú a bhí leis na príomhhaimneach na chóirla conda. Ní rá mór an tuiscint acu le bheith jazz acu ní rá. Agus cuihann bhí fáinmh an céireach faoi brua an lá sin cuihann go mór na cruinniú sin. Ach tá mé géirí spás faoi seo mar bhí córa beag agam leis an teachta snodí chun tuiscint an údarás cé an fáib an údarás. Cé é an drogáil san údarás chun lean amach chun ar cuasaí seo. Tá sin agad amach bhir go mbeidh tá muid géirí é a chur níos láidir agus a níos soléir go mbeidh siad an dulgadtí a cholacht ceadaí tithe nó údarás tííochta. Agus tá sin agad amach agus tá sin a bhhad níos láidir nó atáin. Ach hí na rudítá arrád ag teachta cníile an simúil. Céad fáil go bhfuil aon cóirla conda. Ní mé chun cóirla conda an animú. Cén cáil bhfuil siad an éirí an lucht a chur an údarás. Agus sin an bortha tá agam mar cuirmid na cóachta go dtíon údarás. Agus beidir go tuigeimiid go sin é freagadh go dtíon fáib. Nílam cinse an é an freagadh go dtíon fáib. Mar tóramid an cóachtain go dtíon údarás caiin údarás a lá níos an taithí a thuirt stea taithí tííochta. Ag an puinte seo tá taithí tonscail acu, ag taithí fergnamh tonscail agus tá sin ag déirnamh an job faoi cuasa sin. Agus níor bheith mé mar stád na fiantar bhí taithí agam faoi sin. Ach ag an puinte seo mar tóramid an cócht go dtíon údarás an bhfuil an taithí nó bhfuil na resources acu chun an cócht sin a bhhanis. An is sé an rud is néime géirí sais hópa chur daoine gur é seo an freagar mar tá sé bhhad níos mó písaí den jigsaw seo. Tá mé tar éis scríomh go dtí an tar daíochta James Brown chun go mbeidh méid mar na Gaeltachta chun
chun ceis go a freigra heachtas snodí agus mar artíigh de si sios agus a phlé cáhail teorlínta ag an pinse seo agus brú a chur chun na teorlínta sin a fáisiú agus raibh sin tá mé géirí gur mai méon an cruinú leis an Údarás chun tuiscint díreach an banisteach den Údarás cé gur tegann siad na cuachtaí atá acu ag an pinse seo agus na cuachtaí breise a ba acu as an mBille seo agus cad gur maiid siad an a dhéanamh leis na cuachtaí breise sin. Ag an pinse seo an snálas atágam faoi cuasaí tííochta atá ag an Údarás tá deithnar tithe ag an Údarás mar bhí sé páirteach den chuir siad ar dús an Údarás ar dús héal an Údarás an ochtaí bhí tithe margheall chun banisteach de thir go dtí an Gaeltacht gus tá siad fósán tá siad i drosáil so le sé sin dom nach bhfuil mór an sim ag an Údarás in san soláir tííochta cé go bhfuil sé beag. So tá mé géirí spás idir an céim seo agus an céad céim eile chun go maiid an phlé leis an Údarás cad gur ceapan iad na deisina atá na dúisiúla atá ní rá mór an deis aga méid an puinte seo cruinú le grúpaí cosú le conra nó leis na banú na tintáin agus tá sé rinse aga míad a cuiidú freisin a cruinú leis na grúpaí sin chun phlé go díreach lo. Ní mé géirí galúin a dhéanamh gur caiim briste just ag an puinte seo ní thuigim agus ní aontaim an bhfuil an Údarás an a bheith mar a cólatí ceadaí a tííochta. An bhfuil an taithí acu an bhfuil na scileanna acu ag an puinte seo agus sé an rud atá mé géirí ná dhéanamh is chun a rá go daoine gur sé an freigra agus go mbeidh garpa díntaach tar éis tá an Údarás i gceannas cóirtí tííochta agus ceapan gur tuigeann gach den ní é an freigra a bháin. So tá mé an doíire just go dtíine teachtaí tá mé an doíire fú 5 tííochta sa Gaeilge agus sa Gaeltacht. Agus mar dúirt sin teachtas nó dí is cosán é go dtí an Gaeltacht agus an Gaeilge ach freisin is deis é freisin mar bhaid John an 5 seo freiseach deis chun daoine a thuirte rás, deis chun chlána óige thóga rás, deis chun ní amháin an teanga ach saoil an Gaeilge agus saoil an Gaelta a churnaí sláidir. Ach ag an puinte seo níl an lasí atá le a thógáil ach níl marrá freisin go bhfuil na freigra agam agus tá mé géirí spás idir an céim seo agus an céad céim eile chun phlé leis an Údarás go háirithe, phlé leis an Tara Brown faoin na tuairlínta, phlé leis na grúpaí cosú le conra agus phlé agus maybe can we'll have an Irish Language Committee up and running. Phlé leis an cuist a faoin an tuairiscáil a chur an teachta cníile agus an teachta snodí a lán obair agus an teachta muoinechan ar heachta chuomh agus ceapan go rá mé an le haid cúpla déanana cruinú sin ag tús an fásta sin agus dúirt an teachta cníile chuimhí sin na cruinú sin bhí mé ceapar go rá na cruinú na mothúcán céine agam faoin na cruinú sin. So níman an na lasú a thógáil ag an puinte seo ach tá mé ag rá gur maiid chun lasú a chur ag an céim céad ébre an céim a tuairiscáil ach tá sé tágann gach duine céile chun é phlé mar maiid an rudaí dhéanamh ar cuasaí tíochta sa Gaeilge, ní bháin cuasaí tíochta tír ach béin a cuasaí tíochta sa Gaeilge agus sa Gaeltacht. Ceapan gur job mai é sin le haid an céad chuig bliana. Thank you, Minister. Sasta, will to osculture. Tá sé Jackú just ebrúma cén chuí ebróí sé seo, by tá muidir go raile seo le cúpla bliain, agus tá mé granú siar ar na hóráidí a thug mar a dúirt mé an ír olah garró túthaí agus tucha mé ras go dtí sin agus an talamh ó Gilligan, cos tugann siad sin cóhéics don rud seo lug sa tá sé tábhachtach. Aontim leis an méid táráte ag an teachta agus as snodaí ó híomh
lassia atá asáard, tá sé Jackardún I gcónaí an freigra einmuid go bhfuil siad asáard. Ach tuigim gur a sin an chóras. Ach, tá mhail eile an mBille seo is fiú é I mothúram má éirimmuid réiteach aáil tuile cuachtaí má tá siad ag tastal do Údarás na Gaeltachta. Mar is amna cinúna é I náiríre ó híomh na Gaeltachta agus ó híomh cuasaí tithíochta agus níl éon éilú é ó sin ó hin. I gol go dtí arás just cóhaics cos tá sé táhachtach. Níl an Gaeltacht mar atá sí inmharanna. Sin an talamh ó Gilligan agus sin baltainna 2023 beag nach 2 bhliain ó hin. Agus tá star mór ag an fear sin ag chur na firici os ar ggóir agus is fear acadúla é agus neart leir scríofa. So níl mé ag peocú an óráid a thug sé os cór an coiste. Ag chur an núil gur am na cinúna é. Agus an sin garó jo túhi ag an am. Agus just thug sé ahantas gur a bé bun agus bár an mBille seo nó an bun phobal Gaeltachta a neartú agus a bhúnú. Agus dúirt sé leanse rá gné amháin den mór chospóir é seo, gné an rialachas agus leanann sé rá ó híomh cotábhachta is a bhí sé ach dúirt sé gné teoranta é. Agus ba a bhfuil le rá agam díriad an cuide smó a bhfuil I gceist ag na lassia ach thug sé cóhaicsún. Agus dúirt sé tá sé agus bhí sé har a bheith táhachtach an cóhaics agus níl me ach ag glú a gáchean so ná bí búra níl me chun leanach de rá ach just an cóhaics a thug sé. Siar cremú na Gaeltachta. Siar cremú na Gaeltachta. Sin cóhaics na díospóireachta seo. Agus cuachtaí agus cuaram an Údarás. Agus go méid díospóireacht onric aganne ó híomh na cuachtaí sin agus ó híomh siar cremú na Gaeltachta. Agus de lean sé rá an sin maidir leis an mBille agus an gné áirid sin. Ach díospóireacht a bhhad níos onrica tá mé rá ag tastal wein ó híomh siar cremú na Gaeltachtaí log. So, an taithí atá aganne níl me chun é ará, an taithí ar an coiste agus ag taistil timpeall na tíre. Tá gá le réiteach aáil, tá muid ag fannach níl an cé có fada le na tróracha na tróracha pleanála níl tás ná túras garthú. So, má tas is sásta gealún solúnta ar gealún holúnta a thuirt dúan go bhfuil tú oscailte réiteach aáil ar an aib seo. Beidir tuile cuachtaí a sintú de Údarás na Gaeltachta nó cibicéin bailach tá muidir country approved housing body nó cibicéin réiteach. Bhéin sásta ach go bháin an tahantas a thuirt don siar cremú a táirsúil agus an géarcéim tithíochta agus daoine ag fágáil na Gaeltachtaí mar níl éon tithe an. Níl mé géirí lucht a chur ar Údarás na Gaeltachta tá sagam go nearna siad a níhil ach is dótha go rá neart solúbachtaach acu agus níor bhain siad úsáid as an solúbacht sin. Beidir de cinse níl le nefras an de bhar aspa acuinaí ó 2008 agus fiú níl a ggóhan acuin a rais acu. So cinse ní rá lucht ar bith acu ar orthú ach raibh sin agus is tótha tar éis na tréimhse sin níor tháinig siad os ar ggóir ag rá go réigeníomhach ní féidir leanach de rá agus ag ddíreadh isteach ar sprioc amháin cuasa fostaíochta gan a chur os bhór ggóir go bhfuil géarcéim tithíocht an. Agus crígnóí mé ach ag gol ar eis go dtí Údarás na Gaeltachta níideach seachtaí agus leathanach go bháin. Agus neart féidireachtaí le maihan seo. Níl mé chun iad a léamh. But neart féidireachtaí agus cuachtaí acu, agus solúbachta acu. Agus níor tharla sin lean an rud a rá agus aspatííocht é gceist. Agus mar dúirt mé tá trúa agam dómh ó 2008 rá
ach ní raibh sin, agus ní tar éis na tréimhse sin gan a rá go soléir. Agus comat lei sin I gcónaí cosú leis an eagraíocht an taisce. Bín údarás na Gaeltachta gcónaí an ólas faoi cead pleanála, faoin 6 iiritas atá I gálas de. So tá ólas a bhhad níos fearr acu ó híomh na 6 aineachtaí a bhí gálas de timpeall na charrach agus timpeall na Gaeltachtaí agus Connemara níos mó ná aon teachtadáil an talamh. Agus bhí deis acu an sin a rá, tá muid ag dul an tró seo agus ba implachtaí tromcúiseach a gceist muna stoppa muid. So, gealún sí solúnta beidir, gur míle maith.